Hún er komin til mín Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra hjartanlega velkomin. Takk fyrir. Ég vil bara láta fólk vita þarna úti að ég setti það sem skilyrði að þú værir í pallborðsumræðum hérna í upphafi þáttar en ekki hérna sem einhver einn gestur. Nei, bíddu. Þú ert nú að segja mér fréttir. Nei, ég talaði við aðstoðarmanninn eða konuna hvað eða kvár Nei, ég er bara að heyra þetta í fyrsta sinn. Veist, hann var ekki átti ekki að vera þarna bara alls ekki. Var þetta pallborð um íþróttir eða hvað? Nei, við erum að tala um bankaskýrsluna sjálfsögðu. Já, einmitt. Og þá var hann stjórnarandstaðan og hér var Hafliðason sem var bara allan hátt fáránlegt að hafa þarna. Ég meina kannski bara mjög gott að Hjörvar hafi verið í pallborðinu. Er hann ekki fulltrúi almennings í þessu landi? Má hann ekki tala um þessa bankasölu? Þegar ég fór heim úr vinnunni þá lá það fyrir að þú ætlar að vera í pallborðinu. Ekki hérna í einhverri drottningavitari. Heyrðu, það bað mig bara enginn að koma hérna pallborð sko. Það er ekkert vandamál fyrir mig að mæta þér. Ég get alveg mættir. Það bara ekkert mál og hverjum sem er. Nei. Það er bara allt í lagi að vera hérna með þér, en þú átt ég... Já, bara gott. Og það er náttúrulega. Þú ert að gefa út bók. Það var bara ansi gaman að fá þig með í jólabókaflóðið. Það er virkilega skemmtilegt og, hérna, og bókið þín, þetta er glæpasaga. Já. Sem ég gerir með hún Ragnar Jónsson. Og hún er virkilega skemmtileg og þá spyr maður sig bara hvernig skrifa maður bók? Hvernig gerir maður bók? Hvar ákveður maður? Hvar byrja maður? Þetta ætlum við ekki að ræða bankaskýrsluna hérna. Ætlum við ekki að ræða hana? Við þurfum alveg að koma að því, en við ætlum að fara yfir í allt annað. Eða reyndar ekki að allt annað, við ætlum að fara yfir í... Nei, hvernig? Jesus, er í lagi með? Þetta...